Ji wan tişta ew tiştê ku gelek xelk dikevinê û dibêjin em hej pêxemberê dikin aleyhi salatu vesselam و dibêjin pêxemberê me aleyhi salatu vesselam xweş divî Rabbil Alemîne subhanahu ve teala divêtin em îzhara mehebbeta xwe bikin. Bi çi? Bi ahengîran û îhtîfalkirina mewlida we aleyhi salatu vesselam. Aya eve ji dînê Xwedê Teala ne, eve ji mehebbeta pêxemberê aleyhi salatu vesselam yan eve zêdekirineke dînê Xwedê Teala da. İnsanê Müslüman İnsanê Müslüman aqil û fetin e. Wê îbadetê dike ewa Rabbil Alemîn jê qebîl ke Subhanehu ve Teala. We xwe ji wan bîd'a dûr dike ew ê ku wê dîr Rabbil Alemîn dike we dîr û pêxember dike aleyhi salatu ve selam. Hindî ke îhtîfal kirin bi mewlîda pêxember aleyhi salatu ve selam Rabbil Alemîn Subhanehu ve Teala ji me re şer'e nekiriye. Û pêxember aleyhi salatu ve selam negotiye îhtîfalê bi mewlîda min bikin. Û her çar xelîfê pêxember aleyhi salatu ve selam negotiye îhtîfalê bi mewlîda min bikin. Û her 10 sahabê pêxember yê mizgînî ji wa behiştê re hate ewa îhtîfalê bi mewlîda pêxember nekiriye aleyhi salatu ve selam. Û sahabê pêxember aleyhi salatu ve selam hemiya yek rojê jî mewlîd pêxember mewlîda pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nekiriye. Û Aişa Xwedê jê razî we 40 sala piştî wefata pêxember aleyhi salatu ve selam ma sax. Rojgî nehatiye ku Aişayê dendigek genim yan cih yan keşkek yan şînayîgê yan xurmegê wez'e kiriwe gotiwe eve roja mewlîda pêxember aleyhi salatu ve selam. Her sê Quranê mufaddala ew ê pêxember sallallahu aleyhi ve selleme goti xeyrun nasi qarnî ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم اك روجي اوان قرونا ابي پیغمبر مدحوا كري بوحي رب العالمين سبحانه وتعالى اك روجي نغوتنا كاجي ام احتفال بمولد پیغمبر بك صلى الله عليه وسلم. هر چار مذهب معتبر مذهب إمام مالك ومذهب أبو حنيفة ومذهب إمام أحمد ومذهب شافعي قاطبة إجماعا بحث مولد پیغمبر نكرنا عليه الصلاة والسلام بلكو بدعة ومحدثة وشر وضلالة دانينا أفجر عبادتها وأفجر محبتها أبو پیغمبر عليه الصلاة والسلام. اگر ام راست كان ام حش پیغمبر كان عليه الصلاة والسلام بلا ام بين سنتها پیغمبر عليه الصلاة والسلام تطبيق كانت جيانا خدا ام شريعتها پیغمبر عليه الصلاة والسلام بكين جيانا خدا ام پیغمبر صلى الله عليه وسلم بكينا قدوة وأسوة شاف خود جيانا خدا خود تعالى بجل لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وپیغمبر صلی الله علیه و سلم امر مکر یگوتیا دیفچونا سنتا من بکن و سنتا خلفاء من بکن. وقلت عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور. إياكم نكن هشيار خبن. محدثات أمور الدين دا نه الدنيا دا.